sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Sakbay ti amin kayat kumanpay nga idanon tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo iti naragsak na bendisyon ken napnuan ayat a Paskwa. Kastamutan anarangay apan ang pasungad iti baro atawan. Sapay kuma, tamataginayon ti kinasalun at ti tumunggal maysa kada tayo. Kapya kuma ti agari kadagiti puspuso tayo. Saan laang nga ita apanawan ti Paskwa ken baro atawan, nudiket iti agnanayon. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapu ken ipagayam tayo a glory. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas ajak tupulos malipatan. Padas nga aging ga itaket kaslatag tagay na paylaeng ti kayarigan na. Padas anang tedsaem kada kami nga agiina. Ketapno nalawag ti amin, rugyak man ti agsalaysay idi adda akpaylaeng ijay Saudi. Hello, anak! Kumusta kayon? Okay kami lang, matnanang. Da kayo ngay. Ay, Rika! Roger! Umay kayo! Adaawag ni Nanang! Darason nyo! Hello, Nanang! Kumusta ngay mo ti trabaho yu dito Saudi? Hello, Nanang! Kumusta kan? Kaasi ti Apo. Nasaya at matlata ti kasasaad ko ditoy, anak ko. Nasaya at matngarod no kasta, Nanang. Wena. Napay, sa dino ti ayan jay amayo. Awan ka ti manan di tabalay? Kas iti sigod, Nanang. Adda manan ijay likod ti balay ni Tatang. As-asikaswan naman ang dagiti taraken na manok. Kaslay sungarudan ti asawa na. Bigbigat pa lang, isuntiat aprosan na. Andiyan! Wen nga rod isupay ti unaan na apakanan, sakbay nga agluto iti pamigatan mi. Nasa isaya atin na ti kasta. Ngam ti minalem amapan aginom ije tersena ni Antiyo at Teresa. Isumat lang nga isu, Nanang. Kat nominalem nga ibaon na ni Roger amapan gumatang iti arak. Wano saan? Mangdagas, ije tersena ni Auntie Teresa sakbay nga agawid. Anya? Una yan. Talaga nga awansan pagbaliwan jay amayo. Na ito lang nanti kinaman ang nginom na. Rika, Rhea, Roger, bumangon kay ditan. Aldaway, nakaluto akon. Ito lang, manganan karamidan niyo. Hanyat orasan, Tatang. Ang alas 6 ay tagsapa. Bumangon kayo ditan, tadi kakit maladaw ang mapanang eskwela. Nasapa pa iman. Anya alasapa, aldawon ni. Rumwaron niya po ilit. Baka turturog ak pay lang, Tatang. Madamdam hapay. 5 minutes pay. 5 minutes dita. Bumangon kay kit din. Bumauton jay insagana ka pamigatan niyo. Ringam kat din nagitad din. Wen, Tatang. Oy, Rika, Roger, bumangon kayon. Aldawon. Hello, Lakay. Hello, bakit? Kumusta kan? Kumusta ti trabaho? Ay, kunasaya at mo't alakay. Da kayo nga'y, kumusta kayon? Sa dino ti ayan dagiti anak ta. Awan na pa. Di na pa simangpet manipod pagadalan. Napanda nag-eskwela. Ay, anya. Webes pa'y lagayam ita. Ay, kunakit din no Sabado. Ay, sus.
Apa kumabaw ka na ya bakay? Ay, hawin nga tan-a. Bumakot-mot nga minan da tao. Agawid ka nga minain. Narigat no bumakit ka dita abroad. Ay, kaya't ko launay ati agawid, lakay. Ang kasanon nga iti biyag tayo no agawid Sapay agis eskwela pay laang dagiti talungan nakta. Agdubli kayo dak abakit. Makikonstruksyon na kiti aldaw. Agpasada akmat iti rabi. Scholar mo dagiti talungan nakta. Iso nga awan nga ron parikot karag iti tuition da. Ay, ngam kasanon nga iti inaldaw abalunan da, kan pamasahe da. Kanan tayo pa ngay. Kan may sa, awan mo't amok mabalin ko kuma pagtrabahuan dita. Tauray agawid ako ngagpaiso. Alangan mo't ngagmulmulagat aklatan dita balay. Kahit man ano ngay no kunam ngagmulmulagat ka lang diti balay. Tinapateg, agdidin na tayo kadagityan nakta. Naragragsak mo't lang no kumpleto tayo asang kapamilya. Dayta, ti kapapartgan bakit? Ala-alawanan, nangabakan Ricky. Bayam, tapanunutok ana imbag. No agri nyo akpay iti kontrata ko no saanen. Ala, agin inom kayo manan, tatang? Basit lang mo anak ko. May salangang botelya. Pangpayamas iti turog. Agas ti bambanog ko na naman. Wen nga minalam kayo matan nga uminom. Inton kwan, makaala kayo iti sakit yo, gapo iti day tangar aramiden yo. Saan mo ngamin nga ibagbaga Oray jak ibaga, talaga nga isumat lang ti turong na, gapo iti kaiinom yo, tatang. Awagan mankit din ni nanang mo. Kaya't ko ang makasarita. Anyat orasan aya. Agalas 7 ni tirabi. Alas 2 dapay lang iti malum ijay, tatang. Sigurado ang madama pa iti trabaho ni nanang. Umawag tumatlaang dayjay inton madamdama. Ited mundo nga rot adagos kanyak no umawag, wain. Ibatik ti may sa cellphone ko, tatang. Rumwarak ngamin. Agsara kami ko ni Dominic. Ada na patagapagsaritaan mi. Da kayon tun ti makamo amang sungbat iti awag ni nanang. Anya, masikog ka kunam Rhea? Wan, nanang. Sorry. Ay, unay kamutan. Second year ka lang iti college. Ang nagpasikog ka kit din. Ay, kasanon nga iti panagadal mo ita anak ko. Agsardengak pay laang, nanang. Unay kamutan, Rhea. Sinayang mo ti scholar mo. Ay, sinayang mo anak ko. Sana bali, nanang. Ituloy kong tumatlaang. Apaman ang makapagpasngayak. Diyan mo ti bagak. Nanang. Halakit. Anya ngay nga rod. Addaditan anak ko. Awanan mabalinan tayo. No di ti mangsango iti agdama akasasaad mo. Nagsarita kami matan ka ni Dominic iti kalman. Kat naibaga na ano mabalin. Agkalaysa kami sakbay a dumakkel ti tiyan ko. Dumanon da ka noon, nanang. Mala. Itid mo man nga rod. Kanitatang mo ti cellphone. Agsarita kami. Maipapan iti dayta abanag. Kumusta la kay? Anya nga iti nagsasaritaan nyo kadagiti dadakkel ni Dominic. Ay kat nalpasan at isaritaan bakit? Napitsaan ang tinasardag iti ubing. Isang agawid kan. Tatakadwa ka mangimartsa iti anak ta iti simbaan. Ay, ket kasanungay ka no, ti magastos iti panagkalaysada. Gastusan mo't laeng kadi dagiti dadakkel ni Dominic. Amangan mo't no namnamaan da, nga da iparwarta. Nang runa ket amuda nga adaak dito'y abroad. Naipagamot kat di ti ama ni Dominic, nga isudan ti makamo iti amin na magastos. Amangan no nang ikarkari ka manen, itinuan niya laditan. Saan mo't abakat? Ti ko naklaeng, anusan da ano nyaman ti maitulong ta? Isuda ti lalakyan. Isu nga anusan da nga rod at aggastos. Wala, hanggang tumulong tamot lat tabakit. Naringat mo't ano awan na pulos ti may parwarta. Uwan mo't kit di ah.
Okay, kasano? Agawid ka na, tapno takadwak ang manghimart sa iti anak ta. Diyak pa'y maipasigurado ti panagawid ko lakay. Padasok ati agpakada iti amok. Bareng palubusan nak nga agbakasyon. Angam no saan, awagam ni nanang. Ta isuntun ti kaduam amang imarcha iti anak ta. Anya? Ay, ininauna nga anak ta ti agkasar, bakit? Apay, palubos mo ka de, hindi mo matindara. Uray kayat ko ti agawid no di nakmut palubusan ti amok lakay. Awan mabalin ko. Ken maysa, masapul ati kwarta. Masapul at tumulong ta iti magastos. Tapno awan mo't amakun ko na dagiti abalayan ta. Ay na, nakaluklok bagmatan ti apo ko ta. Wan nga ron ba kay, nagkagsan nga awiray, makakita nga saklutay. Ay kat ano samala kay. Umuna nga apo ko ta dayta. Iso nga ano sam nga awiren. Agawid ka mo't nga minil, bakit? Iti kasta, maawa-awir mo matan ti apo ko ta. Wanda kay. Umadanin ti panagawid ko. Agpaisaw? Wen, di akong agrinyo iti kontratak, agawid akon. Ay, nagsayatin lo kasta bakit? Kamaw dyanan na, agdidin na tayo matlagay. Wena, ay na, kailiw kayo ngamin una yan kadagiti anak ta. Agraman ti apo ko ta. Bakunak asya kung ti kararagsakan nga ama ken asawa itagundaway glory bakit? Tapay mo't lakay. Wan tanapat gamot langan ti daw ko. Napatgan mo't langan ti kanayon nga ikarkararag ko. Asapay ko matagdin na tayo mo't langan kadagiti anak ta. Unay. Agyamanak tanagawid ka mo't langan. Kalpasan ti dandani 5 atawan na kaadami di abron. Ay, kapeditan atan eh. Ado umeten ti marikriknak. Kaya't kumeten ti aginanalakay. Iso ang nagawid ak meten. Sana bali bakit? Ikarit nga igad ko tagtrabaho. Iti kasta saan tayo nga agbisin? Alawanan. Ada mo basit urnong ko. Kan ada inted ti amok abonos ko. Aramatek tay jay amang rugi uray basit laeng a negosyo. Isupay pangalaan tayo para iti inal daw masapsapol tayo dito'y balay. Wan bakit? Agtinulong ta para ka nagiti anak ken apo ko ta. Ay sos, arak manen tasang sangwom rikay. May salang mo na butilya bakit? Kaslaan na bang panugak namin na nagpasada? Pampaimas iti panangan. Pampaimas iti turog bakit? Maimas mo nga agpaiso ti maturog rikay. Ngam, makadisturbo mo ti urok mo. Isaya? Ay, saan ba ta? Ay, Roger! Ay na nga tayong palutok apulutan na nakaw. Mabitlang ba ito yung tatang? Ikisak lang ay. Imasa ma, tapno na imas ti Paris to yung gin asyat kaw. Tatang! Ay wen, nagsweldo ka nun ni Rika. Kat nagpawit iti para dito'y balay. Inbagak asika ti pangipawitan na. Dagasimton inton aggapu kang agpasada inton bigat. Ay wala.
Imbag man ta nagpawid ya anak ta. Wen, isumot ti nagdisnudo ang nagpawid. Diyak mo't nagkidkid daw. Nasayat mo't nga ron no nalagip na tayo mo na pinawitan. Awen na, hanggang masaysayangan naklakay. Imuna ni Rhea, nagsikog, iso ang nagsardeng ang nag-eskwela. Agingga ang nakiasawa. Ita, si madutmutin ni Rika. Iso nga, ada iti ayan ti ikit na ang makitigtigid nga aglaklako. Kaya po, sayang dagiti iskolar da. Sayang ti kinasirib da. Ay, talaga akas tatibiyag, bakit? Anya nga ron? Saan na siguro agasat ni makaadal? Saan na balay? Tadapay mo't ni Roger. Marang isunto ti makaadal kadakwada ng agkakamsat. Hustunan, baby. Maturog ka. Tapno makalabamot ni mami. Iguli, baby. Kasi akong timang paturog, Rhea, anak ko. Oh, agi na kayo pa'y tatang. Kasangsang petiyo, pan nagpasada. Ay, nakapoy nga ron ti biyahe ita. Sa nagawin ako na. Sakto, agpasada yung malam. Nalamod to ni baby. Ta siya akong ti mga awer. Sige. Kam tulolo ko, apo. La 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 la. Oo, makita mo. Maragsakan na nakakita ka niya. Unyag pa iso tatang. Sangit itay. Ngam itida kayo tinangigam. Ang katkatawa mo. Wapo nga min tilolo na. Oh, saan ka ni Apok, oh, ayun, makaparayaw ka talaga nga uminga. Ala, kanayunan nyo nga min mat ati umay nito'y balay, anak ka, ha? Tapno, maawir mi mat ni CJ. Ano, umay mo lang tayo, bati dito'y no ka, ha? Un tatang. Baby. Bayan nyo tatang. Kanayunan min to ti umay dito'y balay. Bakit? Apay na kay. Simangpat ka din ni Roger? Uy, itay pa'y Ikaman, iti gatang na iti Jean. Inumakin ton malpas ko ti aghalo black. Roger! Roger! Apay ka din nanang. Ingkaman pa'y kano igatangan ni tatang mau itidjin. Uy, nabit lang. Isa na pa'y gulambit na gitili niya pa kapano. Madamdama ka nubi ay. Madama nga agsalsal lapay kadagiti linabaan na. Oh, arita. Nalpasan ti panaghalo black ko iti balkon tayo. Hoston tumot na mamaganin ton bigat. Palitadaag taw, apama na malpasak ng pasada. Alawin alakay, angam aginana kamot Di mo unay abuswan mo't ti bagbagay mga agtrabaho. Saan mo't kat aras day ta? Wan mat ka diya. Agam sayang nga rodyal daw, bakit? Di kagda nagtakabalak man. Maminsan ton ti panaginanak ton malpas ko na gitar aramide. Aday ta. Naluto kon ti tuyo kun itlog apamigatan mi. Idasar kon tasaak to agayab amangan. Anya day jayan? Diyos ko. Ricky, agring ka. Tatang. Ricky! Tatang. Ay naapo, awagam ni manang mo areya. Ibagam nga umay dadagos dito balay. Itaray tayo ni tatang mo di ospital. Kartingam! Wala na. Saan? Sana po na ito. Tatang! Tatang. Tatang ko! Pagimbati na kami matang. Apay tatang. Kami pa'y itan, Ricky. Kasano kami paitan? Apay ngayon bati na kami matan. Apay! Agrihin ka dito, pang-aasim! Inga, Ricky! Tata! Kasano paitan
para iti pamilya tayo. Para kadagiti anak na pukom. Kasanon, Ricky! Abay ngaya pinanawan na kami matan. Nayawag mo ka din, kadagiti abalayan ni Zela Union, tinapasamak ka ni Ricky, anak ko. Uwan, tatang. Kay, anyang ay ti kunada, kaanaw ti umay da. Inton bigat ka no, tatang. Nasayat ba't nga ron no umay da adagos. Iti kasta, mabantayan na pa iti sumagmamano arabi iti bangkay ni Ricky. Tatang, kasano kami paitan? Awanan ti asawak. Kasano kami paitan kadagiti anak ko? Nasakit man, ang amlaskan nga awaten tayo ti amin. Lalabit nga na napimpinta sa plano ti Diyos ka ni Ricky. Kasta amatin ka na kayaw nga imbati na. Nagsakit, tatang. Nagsakit. Nakasalsalun at mati asawag. Ang apayakala at matlatan na natay. Apay ngay, tatay. Ay, talaga, sakit. Nang rurak at biglaan tinapasamak. Kas nakunakaw na nakaw. Nalabit nga da plano ti Diyos. Iso nga awan mabalin tayo no, di ti mga klon. Iti kasta agasat ti asawam, anak ko. Ay na, Ricky, anak ko, aya. Apay nga, ya pinanawan na kami matan. Apay. Nabayaga dita nagkit-kita. Kano lang idinagsarita ta iti cellphone. Gamita, bangkay kamat na sinang petag. Ricky, anak ko, Ricky. Ay, unay matlakit dinagasgasat mo, anak ko. Dudwa kay langarunan nga ang kapsat. Ngam nasapa ka payapim manaw. Ay, unay anaya. Oray nalaing nga aginom iti harak ni Ricky, nanang. Di da kami pulos pinaybayan. Sanda kami abinisin. Nagasingsing pati asawak, lanang. Hindi na pa'y pulos kinabkabil dagiti anak mi. Manipod ubing da. Aga pa kami man. Isumat na ang adagos, ti umuno na makisarita kanyak. Isu ti agsori, isu ti dumawat, iti pasensya. Ricky, anak ko. Ricky, burinak ko. Apay gaya pinanawan na kami matan. Apay gaya, anak ko. Ay, nagalupay piman di plano na para ka nagitanak na abalayan. Ang manyan, nakastuimatan, tinapasamak kan kuwana. Nagkasang apasamak. Kaslasan na nakapapatay. Huwan nga ron abalayan. Unay matlakit din aya. Ay na, kat no nagmayat pa iti saritaan, mi idirabi sakbay anaturaw. Agkat-katawa pa, yamang kan-kantsaw kanyak. Ang nasigaya man, ti pamakada na. Hala, kaya niya nga ron ngay. Tas nakunakaon, talaga kasta tibiyag. Dita amin, titurong tayaw. Iso na lang na talaga nga adda umununa, adamit maud-uday. Nasakit man, hanggang naskin nga klunan tayon ti amin. Nalabit, ngaging galangan dito itintig ti Diyos, abiyag ni Ricky, abalayan.
Miss F, pudno analaing nga uminom iti arak ti asawak, ngem uray no kasta saan da kami met abinaybayan. Kanayon na nga ununaan dagiti anak mi, sakbay ti mismo abagina. Kasta unay asakit ti kastoy anapasamak, aging gaita ket kaslajak paylaang maaklon ti amin. Awan pay makabulan manipod na itabon ni Ricky. Nagdakkel ti pannakaikawa mi nga agiina. Panagrikna ket adalaang iti sibay mi, ngem tinasakit saan min a makita pay. Makasarita ken makadenna iti kaanuman. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Tuy pagayam mo, Glory. Ken ka pagayam, Glory. Makipagladingit kami itinasapa nga ipupusay ti asawam. Talaga anasakit ti mapukawan iti ipatpatag nang runa ket biglaan. Angam kas iti kanayon da nga ibaga, saan tayo atengal ti biag tayo? Bulod tayo laang daytoy. Ket no talaga adimtengan ti oras apan ang isubli tayo nga rod. Nalabit nga ada napinpintas a plano ti Dios iti asawam, kastameten kada kayo nga inbati na. Patsak nga ininot yun tumatlaang amaaklon ti amin. Alakastan pagayam, Glory, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.